Express from Varanasi to Lucknow via Pratapgarh is standing on platform number 7. Passengers are requested to take their respective seats. Thank you. कृपया ध्यान दीजिए गाड़ी संख्या 1-4-2-0 वाराणसी लखनऊ इंटरसिटी एक्सप्रेस वाराणसी से चलकर प्रतापगढ़ तिरासी लखनऊ को जाने वाली प्लेटफॉर्म क्रमांक 7 पर खड़ी है। धन्यवाद। May I have your attention please? Train number 1948 Ahmedabad Gorakhpur Express from Ahmedabad to Gorakhpur via Varanasi Juction.